i holim nop pen tangthu sut kawmkawm ding hiangin maw lawmte, ka nupa kitenna uh Pasian thu zong hi, no nupa ading zong hi leh, pulpit tung paninah zite thu a tawm gen mahmah khat ka hih cianginah tuni pen ka kiten uh kum 35 cin ni inah kei zong ka zi thu hong gen dinginah a phat hong cite am le zong hong ci unla, ahi ding mah hi a ci om le zong, hincin tuni pen kum 35 kinupa lo kamsiatna hanga sihna khen zong om a, leitung a kum 35 kingai zo nawn lo a, a kihing khen zong mi om hi. Tua kawm lakah Pasian inah kum 35 dong hong tonpih inah ama hehpihna thupha hong sangsak inah, tapa thum le tanu nih hong pia inah, tu inah ka tapa tung paninah mo khat hong pia inah, tu khat hong pia a, ka tanu u pen Kimbawi tung paninah Topa thupha ama khoih mahmah le tu thum hong pia inah, tu li tawh tu laitakinah ka nupa unah Topa phatinah ka om mai laitak uh hi. Tua hi inah tu zingsanginah tawmkhat hun lai inah kuamah ciat a dinginah thupi ka sak Topa kammal tungtawninah numeite zite thupina gen nuam ing. Paunak a lian 31 a neu 10na sim ni. Zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi. A pasal in muang mahmah a, a inn sungah an nek kitasam ngei lo hi. Amah a khan tawntungin a pasal tungah, amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. I pulak Topa kammal i tan ciatah Topa inah thupha hong pia hen. Lungdam ei lawmte, tuninah no teng tawh holim theihna hun ka ngah pen lungdam angtang mahmah ing. Topa hong bawlsak nipha sungah no teng tawh kituah kha ka hih maninah ka lungdam mahmah hi. Tuni inah ko kiten kum 35 cin ni in hong uap lawmte khempeuh na min uh kong lawh man nawn loh teng zong na vekpi unah hong muak ngiat hi ngei maw? Ka lungdam mahmah ei guai, hong ngai ngei. Tua le tuninah zi hoih pen suang manpha sanginah manpha zaw hi. Leitunga i deih penpen sum pen tampi kep venvan pen a koihna haksa lauhuai kisa a, mi hoih tenah a neih a lam a gil teng pen suang manphate tawh kem ziau uh hi. Tua inah suang manpha i cih pen neu mahmah, kepnop mahmah napi inah a manpha mahmah hi. Tua ahih manin tuni inah zi i cih pen kepnop mahmah dingin manpha mahmah ding, tua pen tuni inah a masa penpen inah kihanthawn nuam hang. Kei tua banga a hoih zi Topa in hong piak maninah Pasian hehpihna phatinah ka lawmnu tungah zong lungdamna ko ing. Tua hinah zi pawlkhatte pen suang manpha banginah kepnop mahmah pha lo zi tampi om maninah, Sia Khup aw, ka nupa kal uh a ding thu ngetsak in, ka lawmnu a ding thu ngetsak in cia kap ngaungau a hong gen pawl zong om ahih maninah tuninah numei teng tungah nupi teng tha kong piak nop pen a masa penpen inah zi hoih pen suang manpha tawh kibang ci mawk ahih manin nang pen a kep hak a uk hak, pasal dang khawng peuh tawh a va zawl leng thei ding hi lo inah a kepnop mahmah, manpha mahmah ding, kepnop mahmah ding, a pasal lungdam mahmah, lungmuang mahmah hi ci mawk ahih ciah Lai Siangtho inah na pasal pen nang hanga lungmuang mahmah ding, nang pen kepnop mahmah ngiat ding. Tua dinginah a kepnop Zomi nupite Jesu min tawh pakta inah thupha hong pia ngiat ing ei. Na inn sungah na tate a puah a zun dingin na pasal a lungdam a tawldamsak ding, na pasal khasiatna, muisiatna, a hehna, thangpaihna, a nasepna a, a lawhcin lohna, senpi lohna tuamtuam, mi neu et simmawhna, a na thuakna tuamtuam, a tupa ngimte tangtung lo a lungneu kisa a, a lungsim tapzanna khempeuh a damsak dingin ah nang pen inn sungah suang manpha bang hi cin a, pa khoih mahmah a na kisuang a, a etlawm mahmah pak tawh a kibang naih manin ah, tuni in ah nute khempeuh ko kiten kum 15, kum 35 cin ni in ah Jesu min tawh in ah hong pahtawi ngiat ing ei. Zomi nupi khempeuh Jesu min tawh hong pahtawi ing. A hoih khin khempeuh le a hoih lai ding khempeuh na vekpi un a kibang in ah Jesu min tawh thupha pia in ah Jesu min tawh hong pahtawi ngiat ing ei. Nupi dinmun i cih pen a haksa penpen dinmun hi in, ei Zomi nupite dinmun bang haksa phadiak hi. Namdangte in bel amau a nupa in ah tuam om lel in ah a teekte a etzawh bangin galvan gallet ahih manin innsung khat ah kikhumkhawm lo ahih manin ah amau namdangte adingin ah teek le mo kikhasiatna le kitotna tawm hi. Ei Zomite pen i ngeina khat a na hih manin ah numeite pen inn sungah kila in ah i nu tawh a kikoihkhawm hi in ah, khat veivei ciangin ah ama mawhna ahi khol lopi in ah, i nu in ah a tute a khual manin ahi zongin ah, a sanggam, a tanute, a mokhaksate a khual man ahi zong, a kim a kiang khat a khual man ahi zongin ah, monu pen in ah a kul lopi in ah tai ngah den kei thei, mawhsak ngah gige thei hi. Tua ahih manin ah mo dinmun, nu dinmun i cih pen Zomite adingin ah a haksa mahmah dinmun khat hi in ah, i inn sunga i zi dinga hong pai, tua nungaknu, tua monu pen pasalte in ah ithuai mahmah hi. Ei i sungte in ah va om ding ci leh kei bang a ut lo pawl ding, a kipasalsak pawl hi in ah, mi in ah va om ding pen haksa a sa nam hi teh, tua en i hih zawh het loh khat hih zo a hong beel i zite pen nak thupi lua mahmah i tak ciangin ah pasalte in ah it cih taka i it ding hi cih tua zong Topa min tawh kihanthawn nuam hang. Tua hi in ah zi ngai lua cih khawng a minsiat ding pen kuamah lau ding hi lo. A zi ngai tak ei hong kicih le phamawh lo. A zi cihcih mang lawmlawm a kicih le zong phamawh lo. Ahi hangin tua na zi cihcih na manna pen na nu khasiat nading, na pa khasiat nading, na sanggamte khasiat nading hisak lo lel ding. Ahi na, tua lo thu khempeuh ah pen na zi pen na it mahmah ding, nang na it mahmah le aman zong hong it mahmah ding. Hi lel ahih manin ah na inn sungah sila khat a khawi danin ah kingaihsun lo ding. Pasian bawlsa mihing khat nang a dinga Topa in ah hong piak hi mawk ahih manin ah zite in ah i nuntakna tampi hong puahpha thei hi cih pen tuni in ah ko nupa tungtawnin ah holim nuam hang. Ai le guai, thu ka gente sawt pahpah in ah tua ka khangham lam pen ka khangno lai in ah kheset khui nai khat khui sungah salmon li li bang ta thei ahi ve. Tute salmon khat pen kheset khui khat ah nai khat khui ah ta zo nawn lo thei mawk in ah. Tua hi lawmte, kei pen tagah mahmah in ah ka nu le ka pa hong sih lian ciangin ka naute, tua Sia Kap Lian, Sia Pau No, tua gel tawh ka naute tawh thum bekbek, pasal no thum innsuang lian hi ung. Khamtung ahih manin ah, ansuk, tuitawi, singpuak kul lian, numei nasep sep kul hi. Tua ka zawn mahmah hun laitak mah in ah ka lawmnu in ah hong it in ah ka pa sihna hangin lungsim tamzan lua in ah haigawp kei in ah tawlkhat ka om a, tua banga ka hai sung nangawn in ah hong nial lo in ah kei a dingin thu ngenin na kapkap ahih manin ah a khua uh ka pai khat ciangin ah ama pianna nu ngiat ka sungnu in ah, Khupno aw, leitungah nu le pa i cih pen ei sanga a pai masa zaw ding mah hi. Na thuak zo in, tua banga amgawp haigawp lianga lungsim kisia nam ciangin ah, na lawmnu kap ka pai manin ah a lawm a gual lakah kihel nawn lo hi, ka lungnuam lo hi, ci-a ka sungnu ngiatin hong gen ciangin ah a tomin ah, aw, hih zah itna pen a dangah mu kei ning ei ci-in ah ka zi dingin ah a khensat hi. Tua hi-in ah, 1986 January kha ni 5 ni zan a kiteng hi ung in ah, zan a ka bawl lohna pen cing nai lo deuh ni khat in sam ahih cianga tu-in ah, kum 35 cing lian in ah tuni a, tua thu a bawl hi hang. Sia Go Khen in ah Kansau Tuiphum biakinn ah kitenna dan ngeina bangin ah siangtho kitenna hong neisak in ah, tu-in ah aman hong nusia khin ahih manin amah ka phawk mahmah hi. Tua kitenna ah ka u in ah bawng khat go in ah mopawi, ka u Langkap in ah mopawi hong bawlsak hi. Tua kitenna pen lungzuan huai lua mahmah ahih manin ah thungen Dimbawi bangin ah kapsa in thu ngen hi. Tu laitakin na tapa in nang thei lo in ah tagah khat hi in ah, mi lungzuang mi khuangai khat hi in ah, zu le sa tawh kidiah khat ahih hangin ni khat ni ciangin ah mi tampite tu laitakah a lungzuangsak a dahsak ahih bangin mi tampi takte a lungdamsak a suah nangin ah tu laitakin aman nang hong phawk het lo hang, ni khat ni ciangin na nasempa a suah nang ci-a Dimbawi in ah kap vangvang a a thungetna video bel om kei in a khui-ah tu dong om in ah ka kiten ni uh a, tagah nupa khat kiteng pen mite in mopawi ahih hangin khasiat mawk in ah, thugente kap, thuzasakte kap, tua bangin ah om in ah Sia Go Khen in ah a sermon nangawn ah mopawi lungdam luatna thu gen ding ahih hangin ah, lungzuanna, khuangaihna, hehnepna, misi vui ni a sermon dan in ah sermon pia in ah ahih hangin ah, leitungah Jesu a neite pen mittawte nangawn in ah lam tawntung hong paipih hi bang ka ngen nawn diam ci zo hi. Tua ciangin Jesu loin nopna om lo hi ci-in ah ka zi neih ni in ah tua bangin ah hehnepna sermon Sia Go Khen in pia in ah tua kum 35 cinin ka tu ka ta tawh lungdamin no teng tawh awng ziahziah in ah, tu zing in ah, mi 300 val bang in ah mopawi i bawl khop hangin ah ka kiten ni un Kansau biakinn sungah mi 100 zong pha zo lo in ah khitui luanna tawh a kibawl mopawi ahi hi. Tua ahih manin ah no kitenna zong ko a mah bangin lungzuan huai ahih leh, kum 35 lam na cin ciangin bel lungdamna khutbetna tawh Topa in na innkuan uh hong lam ding hi cih tuni in ah teci pang kawmin zong thang pia nuam ing. Tua kitenna pen lungzuan huai mahmah kitenna a bat hangin ah Topa in ah thupha hong pia in ah ka kiten uh a kipan ka lawmnu in ah kei a ding ah khitui luang in ah thu ngen den hi. Amah pen Pasian nasem, tua England a om ZBCM te makai pa Sia Reverend Doctor Gin Khan Khual, Sia Khual ko a dingin ah ka gang uh zong hi in ah Sia Khual nung khawng, Sia Cuang Sangte nung khawng, Sia Khup, Reverend Kham Sian Khup te khawng, a na zui ngei Pasian nasem, EBC a suah ciangun zong EBC siate khawng a na ngai mahmah, ka lawmnu hi in ah biakna sungah na kihel in la uh kaih manin la sa in gospel pai zel in ah Pasian mizatte tawh a na kithuah kha mahmah ahih manin ah aman pen a pasal ding pen Pasian mizat deih ngiat hi. Ahi hangin zu khamkham pa number 4 zangpa tawh kiteng kha in ah, ahi hangin ah aman ka kiten uh a kipan thu ngen in ah khitui luang a biakinn a kap, a kapsa thungen tawp thei lo in hong tun dong kapsa in hong tun takteh tua lai-in kei na heh thei hi. Mawk kah kah pen khangluite in kikamsia ci hi. Kamsiatna khat i neih leh hong ngawh ding hi ing cih dongin ah kei a dinga thungen a a kah nangawn na nuam lo in ah a na zadah ngei mi khat hi ing. Ahi hangin ka lawmnu in ah amah Pasian mizatte tawh kithuah den khat ahih mah bangin ah ka pasal pen Pasian mizat hi ding cih mah, lunggulh in ah khitui luang in ah thu ngen den hi. I hun sau ding ahih manin ah tom gen to le hang. Tua bangin ah thu a ngetnget manin ah lamet lohpi in ah 1990 kum ciangin ah Topa in ah ka nuntakna hong khel in ah a lamdang in ah tuni ciang ama nasem khat in ah Topa in ah ka nuntakna hong laih in ah, ka lawmnu in ah ka kiten un ah itna lian bek tawh hong tenpih hi in ah lametna khat zong om lo. Ka kiten un ah, ka lupna uh bang ka phah ding uh delhphah om lo ta ngial. Ka nu in ah a sih ma in ah patkhau puanbu ding tawmtawm in zo man lo in ah ka nu in ah hong sihsan a, ka nupi in ah ka nu maban zom in ah puanbu khat hong gatsak in ah tua bekbek ken zan puan nei ing a, ka lawmnu tawh ka kiten ciang un ah, a phah ding le a silh ding kicing lo hi. Ka kiten zawh a sawt loin ka lawmnu va ciah in ah ama zan puan teng a va lak ciangin ah, nupa zan puan kicing a a kilum kha pan hi in ah, ko nupa nuntakna pen tua bang na hi mawk hi lawmte, ka kiten cil uh pen ka lawmnu in ah itna bekbek masuan lian hi kei leh ka neih ka lam le ka ginatna iplah ding masuan ding om lo hi. Tua in ah Pasian in ah itna bekbek masuan a a kalsuan nu le Pasian nasemte a it ngiat a tanu pen mangngilh lo ahih manin ah tu in ah Pasian nasempa zi dingin ah thupha pia in ah kum 35 Topa tungah tuni lungdam kohna hun hong zangsak hi cih tuni in ah ka tangthu tua bangin ah gen nuam ing. A tomin gen ni ci leng biakna nasepna ah hih zah lawhcinna ka ngah theih nangin ah ka lawmnu in ah thu hong ngetsak den hi. Nung in ah i online crusade i neih nangin zong ka inn tung uh a that tungnung penpen thungetna buk khandang tawh kizom loin tua bek a kituam lam a kisangtosak hi in ah tua sungah amah thungen in ah kha khat lian giak hi. Ka nupa un ah kei innpi ah tuam giah, amah thungetna buk ah tuam giah in kha khat thungetna a om khit teh, in tukum bei mai in ah i sep theih penpen ci in ah online crusade kibawl in Topa'n lawhcinna hong pia hi. Tua ka gen laitakin ah counseling ding tu in ah zing le thai a kipan ta dih manin tua min sa zian a pia nuam laite in ah piak theih lai cih zong a kal hel in ah hong gen pak nuam ing. Tua in ah ka lawmnu i hong telsiamna hangin ah Khitui Gospel Team kici khat limtakin ah hong piang thei in ah tua sungah nungak tangval ngen a kithuah zihziah hi in ah lungsim picing a nei lo khat le Pasian mizatte a zui ngei a ngai mahmah mi khat le a telsiam mi khat hi kei leh nupa khangno lai in ah kimuan mawh mawkmawk theih nading a tam mahmah, a pasal khualzin ding a phal het lo mi tampi a mi in ah Zogam khanlawhna pi khat a pian nadingin ah inn ah zan khat ka diary te ka et kik ciangin ah tuni cidam in ah inn tung Tedim Crusade nunga a khui YouTube a kong koih pen Tedim Crusade 95 kuma TTB Waizu Crusade pi bang ka diary ka sim kik leh tua crusade man in ah ka lawmnu a cina pi a ka nusiat pen na nop tuam in ah a iang na dam siang nai lo. Ka vaitunna kigelhna ah inn tung kik Suan Niang na dam siang nai lo ci in ah a zing ciang a pen ka et leh tuni gospel pai kik ci mawk hi. Dam lopi mah in ah tuni vaitung zan khat in a giak a zing ciangin ah kinusia kik in ah tua khempeuh a thuak zo Pasian tanu khat ahih manin ah Zogam khanlawhna kicipi khat i gamah hong piankhiat nadingin ah amah i kipiakkhiatna ka tate a na kepna tua lai khawngin kinak zawn pha mahmah in ah khat veivei te in ah meh lei nading khawng sum khawng a kinusiat het lo hi mawk in ah a buhsih nangawn, a cinga buhtang nangawn i nusiat zawh loh a om hi in ah amah le amah maitawm in ah ka tate an na huanin na vak ahih manin tuni in ah hih bang kum 35 cin ni in ah Khitui Gospel Team nasep tampi a kineihna a diakin ah tuni in ah Pasian nasemte zite, upate zite, Pasian nasemte zite pen tha kong piak nop phat deuh in ah ka lawmnu pen pilna siamna lamah na etteh ding uh om lo kha ding, thu le la a tentan pia a hong hilh vangvang ding zong ka nupa un ah pilna nei om lo ka hih manun ah tua bangte pen no tungah hong gen a thu hong hilh ding lem lo kha ding. Ahi hangin tuni in ah tha kong piak nop pen ka kiten uh kum 35 a cin ni in ah nupite in ah na etteh ding uh om kha ding hi, ama nuntakna tungtawn in ah cih tha hong pia nuam ing. A hang pen Khitui Gospel nasepna sungah lakhui nasep zong kisem in, video mit tawh muh theih nasep zong kisem in ah Khitui Gospel Team a team in zong ki-om in ah mission nasepna cihte zong kinei hi. Tua nasepnate ah video zaihna cihte khawng khangno nungak tangval no ngen tawh kithuahna hi in ah mission nasepna zong tua bangmah hi. Khitui Gospel Team ah zong nungak tampi tak mah a om hi. Tua ahih manin ka nasepna khempeuh pen tua bang nasepna a om tawntung hi a, ka lawmnu in ah zadah cih gen thadai in ah kei sangin ah a man telsiam zaw hi. Khatvei Zangkong kam laitakin ah phung hong setin tua lai in ah henphung cih khawng zong om lo, inn phung mah tawh kiset ciatciat hun lai hin mi in ah pai zen in ah phung hong set hi. Bang gen hiam cih leh, lawm aw, inn ah Vung a kici nungak khat hong tung in ah, siapa ngai lua mahmah ing ci-in ah kapkap mawk in, nasepna man peuhpeuh ciangin a manlang theithei in ah, inn ah hong ciah in, nungak khat in hong ngakcip hi, ci-in ah phung hong sia ta, lamdang ka sa hi. Aw, hih zah a kei hong telsiam, kei hong ngai a nungak khat kapkap cia hong sam zi ka neih mawk pen, aw Topa aw, pilna siamna degree sangpi tak a neih loh hang, kei hong telsiam mahmah ding, nangmah nasepna le lungsim siangtho mahmah ka hihna, nangmah lungpuak ka puak lam a mutel ding zi nong piak ka lungdam ci-in ah Topa min ka phat a, tua Nu Vung pen nidang in ah a pau thei lo hi-in ah, khua le tui ah mi bang lo khat a a na kikoih mi khat ahi hangin, ka inn ah hong om in ah, kithuah in ah, tawlkhat hong om in thu ngen khawm in, kha sungah hong bual mahmah in ah, tua panin ah Topa in ah tu-in ah pau theihnate pia in ah, ko inn ah om khit ciangin ah a tamzaw in tun Sia Khai Suan i a pawlpi Tedim Bethel ah om ngiat in ah, Sia Khai Suan te it mahmah in, Sia Khai Suan ten zong it mahmah in ah, sanggam bang ta bangin bawl in, tuni hun ciangin ah, mite thu a ngetsak, ci khawng mek in ah mite mekdam theihna Pasian thupha pia in ah, mi ginapi khat tung hi. Tua pen ka lawmnu in ah, nungak khat in nang ngai lua kapkap hi a cih nu pen, tuni hun ciangin ah pau setset thei in ah, hoih takin ah Pasian nasem khat a suah pen ka lungkim mahmah hi. Tua khit ciangin ah, ka nupa nuntakna sungah lamdang ka sak pen, Ngente ah crusade bawl in ah khanlawhna piang lua mahmah ahih manin khangnote in ah hong ngai lua in ah, Ngente panin Dalkhai Cauleng lam kipai ding hi in ah, tua lamah hong zui nuam lua. Ahi hangin nungak khat pen lo nasep kin laitak hi in ah, nasem ding tam lo ahih manin ah, a pan phal lo in ah hong paisak lo hi. Tua ahih manin ka nupa un ah khuasung panin ah ka teamte tawh ka pusuah ciang un ah hong kah kei, leilak ah kihual kei in ah, a pan phal lo hi mawk ahih ciang a, innkuan ken buaisak nuam lo den ka hih ciang ka nasepna pen, Bawi aw, na pan hong phal lo ahih teng zui kei in, hih Khitui Gospel Team pen Zogam bup khanlawh nading a kideih hi in ah, telkhialhna minsiatna peuhmah malkhat zong a om loh ding a ut hi ing kei. Tua ahih teh hong ngai mah ing, ahi hangin na pan hong telsiam lo ahih teh hong zui kei in, ci-in ah ken, khualai panin nusia, hong zui ken ci-in va kho hi ing. Tua le khuanawl pekpek ka tun khit uh teh, khuasunga amah a kap vangvangna, a kahna awging vangvang pen kigalzak mawk in ah, ka lawmnu in ah, lawm aw, bang le bang le ka lungnuam kei, hih zah a hong ngai mi khat pen nusia lo ding hi hang, va sam ning, a pa kiangah va ngen ning ci-in ah, amah khuasungah va lut kik vingveng in ah, a pa kiangah, kei zong Pasian nasemte ngai in ah a kapkap ngei mi khat hi ing, ci le sa ngaihna hi lo hi, Pasian in zang ahih manin ah, Pasian ngai lua ahih manin amau a kingai hi a, tua ahih ciangin a lawm a gualte tawh ding hi, tauleng ciang bekbek hong zuisak in ci-in a pa kiangah a va nget teh, a pa in ah hong zuisak hi. Tua bangin Pasian hangin ah Sia Do Khup ngai lua a kap vangvang keite pen, ci le sa khat tawh ka lawmpa ngaihsak ci-in ah hazatna le hehna lungtang nei het lo in ah, a pa kiangah a va ngen ngiat. Pasian in ah hih bang zi hong piak manin ah, ka lungdam mahmah hi. Gen ni ci leng tua bang nam tampi om ding a, sau deih manin a tom pak in ah Khitui Gospel nasepna le Sia Do Khup i nasepna tua ciang a tunna pen, tuni in ah ka zi Suan Niang, kum 35 dong ka nupa uh a cidam in ah Topa in ah hong koihna tungtawn in ah ka zi i thungetna le ka zi i hong panpihna tam mahmah, tampha mahmah kihel hi cih pen tuni in ah Pasian a it mipite tungah hong gen nuam ing. Tua pen ka zi ka phatna le leitung kimaitang phatna dan a ka gen hi lo in ah, ka nuntakna ah ka tuahkhak ngiat uh zong hi. Kum 30 sung sermon gen ing in pulpit ah tamvei thu gen mahmah ing in ah, ka zi thu ka gen tangtangna zong, tuni mah zong a kician pen hi kha ding ahih manin ah, tua hong mawhsak kei un la, kum 35 ka cin ni in ah, nupi dangte in zong, Pasian nasemte zi dangte in zong, na pasal na telsiam na zahzah Topa in zang ding hi, hong ci nuam ing. A hang pen Pasian mizat, Pasian nasem, pastor pulpit a ding thugen cih pen i lungsim a suahtak mahmah ding kisam a, i zite khawng heh, i thugen kuan khawng i zi in hong tawng gawp cih khawng mawk kawma pulpit a thugen pen hi thei lo ding. Tuate no nupa kilem ngei het kei leute na pasal in pen pulpit tungah, ahih kei leh pastor numeite i pasalte zong, tua zong a thupi hi. Numei ta dingin ah zi ka gen ciangin ah, numei pastor lamte i pasalte in ah kei hong ci hi mah ci-in ah na na gen unla, na na la unla. Tua hi in ah, suakta taka thu i gen bek Topa'n zang hi. Veina taktak tawh i gen bekin mi lungsim sung dongah tungin ah mi nuntakna khel hi. Na pasal, mi pasal pastor dangte, ahih kei leh evangelistte dang danin ah lawhcing thei mahmah lo ahih khak leh na nupa kal omzia paizia khat uh na en pha leteh, tua in zong thu tampi gen kha ding hi. Na pasal in ah veina suakta tak tawh thu gen ngei lo, no nupa kal kilem lo ahih manin pulpit tungah nupa kal kilem nading thu, tate pattah zia ding cih khawng na tate thumang lo ahih manin, tua khawng gen ngam lo ahih manin na pasal lawhcing lo hi kha thei ding hi. Tua ahih manin ah suang manpha tawh a kibang zite pen pasal nasepna ah lawhcin nangin ah thupi lua mahmah ahih manin ah, na pasal in suakta taka Pasian thu a gen theih nangin ah nang pen manpha cih taka a manpha, a thu na va genpih theih loh hang na pasal na inn pan uh a, puan hoih tawh, necktie khawng tawh, Lai Siangtho leteh lit letin ah lungdam taka na inn pan uh a a pusuah khiat lian pen na pasal huh cih taka na huhna hi. Mangten tua ci ei, lawm Greek ten tua ci ei, Hebrew ten tua ci ei na cih theih loh hang phamawh kei. Ama thugen ding na panpih theih loh hang phamawh kei. Ahi hangin na pasal na inn pana pulpit manawh a lungdam lungkim taka a pai lianlian pen na pasal i sermon sungah na kha, nangma kha zong a kihel ngiat hi. Na tua pen thupi mahmah, lawhcinna thusim i cih pen tua na hi gige hi. Tua ahih manin ah, ka lawmnu i itna telsiamna tawh i Zogam sungah crusade bawlin vei takin ah thu ka gen manin Pasian in ah hong hehpih in ah i gamah khanlawhna lianpi hong piangsak in ah nupa kikhensa tampi zong kigawm in ah nu le pa thu mang lo a a taivai khangno tampi zong nu le pa ngawng a luai in ah, khitui luang in ah kikah kei hi. Tua hi in ah, suang manpha tawh kibang zite a pasal lungmuang mahmah hi. Lai Siangtho in ci mawk ahih ciangin nang hanga na pasal pen a lungmuan mahmah nak leh na Pasian nasepna uh lawhcing ding. Tua bangmah in ah leitung i sipuazi nasepna ahi zong, nainganzi nasepnate ahi zongin ah, na pasal pen nang hanga a lungmuan mahmah nak leh, sipuazi ah zong lawhcing ding, nainganzi ah zong hong lawhcing ding. Khualzin gamvak a omte inn lam lunghei nei het lo a muangtaka hong nusiat ngam leh na pasal lungsim pen tawldam mahmah ding. In ah picing thungai timtem ih manin ah a kitel zaw lai-in hong gen ning. Na pasal lungtang a nat het kei leh na pasal a khansau ding, a lungdam ding, na lian tampi sem ding, na innkuan uh adingin vision tampi nei ding. Mi khawng tawh na mawh kha, ahih kei leh mi khawng na zuizui, midang khawng na ngaihsan, na om khak a na lawmpa lungsim a nat luat leh a kikhual nang bei ding. Innkuan a ding bangmah ngimna tupna nei zo lo ding. Na tate mailam ding bangmah khual zo lo ding. Leitunga mi ahih khak nangawn kisik ding ahih manin ah, tua ahih manin ah, na pasal tungah suang manpha bangin manpha in ah, suang manpha pen neu in ah kepnopin manpha i cih bangin ah, nang innsungnu ahi, zi ahi khat pen suang manpha bangin manpha mahmah in ah, a kepnop mahmah, a kep hak lo kei, a ki-uk zo kei lo na hih mawk leh na pasal kamsia lo ding ahih manin tua na pasal i kamsiat kamphat ding pen Topa hangin ah na cihtakna tawh bawl thei hi teh. Kei bang tuni dong mah ka kitencil lai mawh, i khangno lai, singlamtui lamah kizui lelek a i pai hun pen a kingai hi in ah, innkuan nopna i cih pen hauhna hi lo hi ci hong gen nuam ing. Tua lai-in ah bangmah mah nei lo a zawng mahmah innkuan khat ka hi hang un ah nuamsa mahmah leklek hi ung. Tua ahih manin na pasal pen, mo ken tampipi na ken zawh loh hang, pilna degree sangpipi tawh na pasal kiang na zuat zawh loh hangin ah, thumanna cihtakna tawh na pasal na it a, a lungtang na natsak ngei het kei leh, tua pen a manpha mahmah zi khat na hi hi. Bangmah pilna siamna sangpi na neih loh hang nang pen na pasal lungmuanna hi teh cih tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. Tua hi-in ah video bang ka zaih ciangun ah ka lawmnu in ah hong telsiam mahmah hi. Ka zat lan tampi zong amah tawh kikum hi ung. A dialogue dingte pen lawm hih munah bangci leng no numeite in ah bangci in ah na ngaihsun uh a, na khansa uh a, na feel uh a, ci-in ah tua mi lungtang a lawng kha thei ding, numeite lungtang a lawng kha thei dingte bang zat lan, zat ngian, script ka gelh ciangin ah ka nupa mah un ah kidong zelin tukhawm in ah mun khatkhat pen deihzah a thuk bun ka sak lohna om pahpah cianga ka lawmnu dong ngiat. Tangvalpa in tuang ci leh, gentehna in kikhen nang bang ahih leh zong tuang ci ngeungau leh bangci in ah no numeite na ngaihsun na hiam ci-in tuni dong Zomi sungah zatlan khat a gelh thei ding, Khristian movie a bawl thei dingah Pasian in thupha hong piakna le lawhcinna i ngahna tampite pen ka lawmnu i hong huhna, hong kuppihna tampi kihel in ah, tua sungah nungak melhoih tata kizong in ah na kisem hi a, tuate ah zong ka lawmnu in ah hong telsiam mahmah hi. Tu-in ah Singtawng i lawmnu San, San Nuam, Khup Topa Khui Sianang lai ah sungah mentami nu bang ka nupa un ah zi pai ding, Kawlpite ngeiten thei nu cin buta lampialna saka niangtui sai a om lai. Tua takah zi pai kawm ka nupa uh a niangtui dawna ka muh leh tua San in ah tua lai Miku coffee mix te a that lai hi in ah tua company te cawng hi a, a man sem ahi ve. Tua hi in ah a Miku hong tawi in ah, sia, hih tawh na meh ding uh hiam, lim mahmah hi. Hong ci-in ko tua laitakah video zaih dinga nungak hoih ka zonzon laitak uh ahih cianga ka lawmnu mai mah ah tua nungaknu pen na en pah tiltel ka hi ve. A coffee mix na en loin a mi na en mawk ka hi ve. Ka lawmnu mai ah ka etet bek hi loin ka salh gehgah khit teh aman zong lamdang sa tuak in ah, Bawi, nang hong deih veng aw, ka cih leh lamdang sa peuhmah hi ve. A mo dinga deih hiam, ama dinga deih hiam cih a khiatna kigen lo in ah, Bawi, nang deih veng aw, ka cih leh nui teutau in, bang ahi a sia, ci-in ah, video khat zaih sawm ing ei, ci-in ah Topa'n tua video zong a lawhcing mahmah in hong bawlsak in, tun HD tawh capture kik a hoih taka bawl in ah music te a late ka bawl phat hi in a sawt lo in ah hong khah ning ei, tua khui zong maw i gen khak laitakin. Tua hi in ah video nasepna khawng Sia Do Khup lawhcing i cih pen a zi in ah tua zah dong in ah tha pia hi. Niangtui sai ah nungak khat maitang salh gihgeh a ka et zong aman lamdang sa lo hi. Hong deih ing ci ngiatin ka nupa un ah mi hoih zong ngiatin tua bangin kithutuak takin ah pilna siamna sang a nei lo a mawl mahmah nupate ka hi hang un ah ka sep ding khat peuhpeuh uh kikumin kithutuak takin ah nasem toto ka hih man un ah Topa in ah tu ciangciang i sep i bawlnate ah lawhcinna hong pia hi. Tua ciangin kei pen lai gelh le laphuak le sermon a bawlbawl thu ngaihsun mi hi in ah, tun ka tal kolh tetekin ka zangsamte zong bei pianin zankhawngte pai tohtoh tuakin thu ngaihsun, thu ngaihsun lo a om thei lo. Kei guak kam nak le ballpen khat le laidal khat tawm in ah ka sermon ding gelh zel, ka la ding gelh zel, ka zatngewn ding gelh zel, laibu a bawl ding gelh zel. Ka tuahkhak thu cih khawng lamdang ka sakte gelh in, kei guak kam nak le ka lungsim pen tawlngasak thei lo, thu khat teitei ngaihsun gelhkhia a om hi in ah, la ka phuah le bang mi deih ngiat lo. Tua ahih manin tuni dong keyboard khat tawh tua la bawl hi cih ka lawmnu in hong theih nak le bangzah takin innsung vai thu khin om ta leh ka tu ka tate samkhia, na pa suaktasak un, la phuak hi, ahih kei le lai gelh hi, sermon gelh hi, ci ngiatin ka tu ka ta teng kaikhia hemkhia in ah, tua bangin ah thu ngaihsut ding hun sauvei pipi hun hong piak manin ah, tua manin la hoih thu hoihte Pasian in ah a tapa Langdo Khup tungtawn in ah a piankhiatsakna a hang pen a zi in ah nawngkaisak lo bek tham lo in ah hun pia huh ngiat hi. La phuak siam ding mi tampi tak om, a lungsimah a suah zatzat laitakin a zi in ah, i nau na don ve, i nau zun na siak ve, ek na siak ve khawng ci a hap gawp ahih ciang kitatin phuak nawn lo a, latumtawng lamaimang tampi om kha dei ve lawmte. Tua hinah nupa kal kithutuahna i zite i thapiakna pen kisam mahmah. Laigelh cih hi a nuhpi ngia siam nel cinah ken na khia inginah tua nel siamna lamsangte pen inah a nel mahmah bek deih. Amah pen nel siamna hi mawk inah a nel bek deih, a ham guapguap, kitawng gamgam cih khawng kawma la hoih piang cih bang om thei lo, thu hoih piang cih bang om thei lo. Tua hinah siam nel i cih pen amah a nel lam ahih mah banga kamnem taka kihopih mah zong kisam, hun pia a suakta tak lungnuam taka kikoih mah zong kisam hi. Tua maninah hih a nuhpi ngia lam art lamsang artist khat ka hih theihna tua khempeuhte pen ka zi i panpihna hin hun hong pia hithiat. Ka tup a tun dong la dawng khat ka zawhkhiat dong, zanhak a ka phuah, zanhak a ka gelh cih lai tam mahmah hi. In tute bel ka cidamna a lunghimawh ta inah, lawm aw i khangno lai bang nawn lo hi hang. Tua cianginah na ihmut cimsak in tute hong it manin tuang ci thei bek inah a tamzaw pen lawmte thaman a phuakhah kipia lona om lo hi. La ngaih khat hong pian nangin i zanhah zawh kei leh hong hi thei pha lo. Zanlam pen la phuahna le laigelhna nuam, mi khempeuh dai dide inah nelsiamna lam ahih maninah nuam hi. Zanhak a ka gelh tam mahmah. Hauhna le khansauna thusim laibu bang a cianpi kei inah ka gelh khitteh a chaw computer tawh ka tupa Pa Mun Mangte, tua Vuanzi Pau Lunte inah ka gelh hi in amau computer tawh. Nitak tunga ka gelh pen vanglak luai man zing khuavak dong lum lo a ka gelh suak leh zingsangte ka gang hong tho inah a Pu Khup aw, hanciam ahi ta zongin ihmu zel sam lo ding na hiam, zanhak kikeu a na sep lawmlawm, na cidamna in zo lo ding hi ci-in ka gang banginah hong it luai maninah hong hilh ngaungau in. Tua zah a zanhak zena ka sep laibu mah tu dong i Zomi sungah nungta hi. Thaman i piak loh, a phuakhah i piak lohpi pen i lungsim tawng pana phulkhia lo pen mi lungsim tawng dong a va tun nading lampi om thei lo ahih manin hih siamnel lamsang a nuhpi ngia cih tenah lungtang kisaina, lungsim sukkhiatna deih lua ahih manin zan lam taminah zanhah kawma ka sep tam mahmah hi. Tua bang hun cianginah zan ka gilkial cianga ka sawk theih ding neih bangbang moh khawng lei zawh mai-inah an khing nek ding ka kiangah hong koihsak inah moh lei zawh zawk deuh ciangin moh le niangtui cih bang zan kim khawng cianga zanhak thei kaih cia ka luh ding pen ka gei-ah hong koihsak tuni dong. Tua bang zi khat Pasian in hong piak pen ka lungdam mahmah a, tua maninah zatlan hoihte, tangthu hoihte, la hoihte, sermon hoihte le laibu hoihte hong pian theihna pen hih ka lawmnu i panpihna tampi tak kihel hi cih pen mipi mai-ah hong genkhia ngei lo ka hih manin tu-inah kum 35 dong ka nupa uh a dam het lo hi ung ei lawmte, ko nupa pen maw ka kiten tung uh a kipan a dam vet lo hi inah, cik cianginah a zi a sitam a kici hun om, cikte a pasal a sitam a kici hun om. Ahi hangin Pasian in hong hehpih inah tu-inah kum 35 dong nupa a hong omsak pen ze-etna tam tuak mahmah, dam lo mahmah nupate hi ta le ung, kum 35 kiteng lo mi tampi tak a om kawmkalah hih dong hong tonpih pen Halleluiah ci loin kam thei kei a, Amen ci loin kam thei kei a, Topa hoih hi ci loin ka om thei kei hi. A hang pen damlohna tawh dawimangpa i hong bawlsiat dette nupa pen Topan tu ciang hong khansausakin nupa kiten kum 35 dong hong tonpih hi. Tua hinah hih ciang Topa nah lawhcinnate hong muhsakna pen a manpha mahmah, suang manpha tawh a kibang zite i panpihna thupi lua mahmah ahih maninah na pasal Pasian nasepna ah, sipuazi nasepna, leitung nuntak khuasak zon nasepna ah, gam a ding nasepna, nainganzi nasepna, politics lam nasepnate ah muibunin lawhcinginah, tua hi kei leh makai a sepna khatpeuh ah mi sangin lawhcing zaw a hong om theih nang pen nang huhna tampi tak kisam hi cih tunin a taktakin Sia Do Khup zi min bang hiam cih pen Sia Do Khup a thei i tam mahmah hanginah tunin ka zi Suan Niang hi cih hong gen kei leng Sia Do Khup zi kua hiam cih pen a thei lo tampi kiom dingin ka um hi. Kei pen pulpit tunga tate khawng le i zite khawng phatphat pen ka kivak lohna nam khat ahih manin ah, ka zi thu pen hong tam gen kha ngei khol lo hing. Ahi zongin tunin nupite kong hanthot nopna pen min a dawk lo, kuaman zong a theih khol loh mite i theih lohin na manpha khinkhian a, kum 10 cin tin Jubilee i bawl lai-in ah Sia Khualte England om khin in ah amah hun zangpi dinga i cial hi in ah, Sia Khual in ah tua ni in ah thu gen in ah, Sia Do Khup pen mi khempeuh i pahtak le mi khempeuh i it a Pu Do Khup, mi khempeuh pahtak hi in ah, ko innkuan in ah tua pen tunin pah bawl sawm kei zaw ung in ah, a Pu Khup hih ciang dong a tun nadinga kuaman a theih khak het loh a, innsung vai khempeuh a na hawm, thu a na ngen, khitui a na luang den a Pi Niang pen ko thupi sa lua mahmah ka hih manun ah, a Pi Niang letsong khat pia nuam ung ci-in ah dangka 200,000 tua lai-in pia un ah, kum 2000 a 200,000 in bel inn mun khat lei zo ahi aw lawmte. Tua hi in ah, thukham khat tawh pia un ah, a Pu Khup in na zatsak kei hen ka ci hi, ci lai ven. Kei zong ka sum zat ding tua lai-in ah gospel nasepna hong sum i neih loh phat diak lai a cia zatsak loin leitawi in ah tu dong ka loh ta hiam bel thei keng in ah, lawm na sum hong leitawi phot dih uh, i sum diam nawn kei ei cia ka leitawi hi in ah, tua lai-in Sia Khualte in khatvei pahtawi in ah, a kammal ah kuama phawk khak loh a Pi Niang a cih bangin ah, kuama phawk tangtang loh ka lawmnu hangin ah, tuni-a i it, i ngaih, i pahtak Sia Do Khup kici khat eite maitang hong tung a, eite tawh kithuah a, eite tawh kap khawm a, nui khawm a, lam khawm a, eite tawh gim khawm a, Topa diam a a pang i lawmpa khat, i siapa khat hong om theih nangin ah, a na lamto, a na tawisang, leitung lampang pana a khut a na domsak den a manpha mahmah zi khat om khinkhian cih tuni-in ah kong gen nuam hi. Tua mah bangin ah, kei lawmnu ading bekin ah a gen ka hi kei a, nang adingin zong a thupi mahmah ahih manin ah, na pasal lawhcinna lianpi a ngah nangin ah nang panpihna kisam penpen hi. Leitung ahih manin ah gensiatna pen kuama tungah veng lo hi. Ka hih loh napi numei a daisakna khawng zong, internet dong pan ahi zongin, internet om ma-in ah mi kam panin ah than cih taka a than hun khat zong om zel hi. Tua hun ciangin khat veivei mi ngih manin ah kan ding khawng ka ci hun om hi. Ahi hangin ka lawmnu in ah, ken kong telsiam nak leh tua tawh buai kei ni, i Pasian nasepna tawh i buai ding hi zaw hi. Pasian mai-ah nang zong citak, kei zong citak i hihna kei ka kha in tel mahmah hi, a cih zawh den manin zong Topa nasepna pen muibun in ah tuni ciang Topa min in ah, kei zong ka lawmnu tungah citak hi. Tulsa a om teng bangin thei mahmah ding hi. Hotel tung pahpah hi. Numei khat bek ka khan ah hong pai thei lo ding cih sikan a thoh ngiat pa hi in ah, a nong puakte zong numei khat bek a na let khan lo. Bang dia kei tua za kikem ka hiam cih leh hong paite hangin ah na mawh dingin ci le sa khial dingin minsia ding cih peuhmah bel hi lo. Ahi hangin Pasian nasem khat le numei khat bek hotel ah om hi cih pen i Pasian min dai kha ding ahih manin ah ut lo hing, nambat khat. A nihna ah kei tungah hong citak mahmah ka lawmnu hangin ka zin ka vakna khempeuh ah ama lungnop nading zong a om ngiat loh nading, tua pen kei lam panin ah ka hih theih zah mihing lam pan zong ka kikepna hi. Tuni dong U Khai, T.S. Khai bang hih zah a ka ki-it uh hangin ka up ka san dan uh kibang kim lo. Aman pen kei seidei lam pen sang siam lo, thang pia lo tuni dong mah hi. Tua hi in ah a hat lai bang hong hawhte, "Ei, seidei pu na dam hiam?" hong ci lianlian hi in ah, U Khai bang tawh ka dan ka ngeina uh kibang lo in seidei pu min bang a tangpa hi ing, a mi in ah tuni dong ki-it mahmah ung. Tua hi in ah kei seidei pu a tangpa le seidei cih kammal zong i mipi tungah hong genkhia masa pa zong hi kha ning in ah, tua hi in ah mi laka seidei a lamna dinga Pasian in i gambup Topa phat a a tawn ziahziah nang a, ama zatte lakah khat a Topa in hong omsak ahi hangin, tuni dong pen numei hon lak peuhmah ah lam ngei lo. Khamlam bang biakinnte kigak thei, inn khua kikhop hi in kigak thei mahmah hi cianga kha kibuak in deihtaka lumel tawmel phawk lo zen a mite kha kibuakna sungah nasia taka hong bual a, numeite in hong sukkhak hong nawkkhak ding hun a tun nak leh, Kalathai tung tutna sang tung khatah ding to in sei dei nuam veve lai ka hih cia, kei guak tua tungah a ding, tuate pulpit ah kuamah hong kah kei un a ci mun mahmah pa hi in ah, a hang pen kei zong Topa suakta taka phat nuam ka hih cia, a dimpi a hong nawkkha gawpa om pen kei tua lakah ut lo ka hih cia, tua hi in ah tuni dong pasalte zong na zi nang tungah a cihtak mahmah mah bangin ah, ei a pasal lamten zong hong citak mahmah i zi lungdam mahmah nadingin ei lam pan i hih theih zah nupa kalte kum 35 nga hong kip a om theih nang pen ei zong ei lam pan i kikep ding tua pen thupi mahmah hi. Pasal pawlkhat in a zi pen a siangtho ding a kikep ding deih mahmah napi in ah, amah pen khual a zin ciangin ah tangval suak in ah, hotel khawngah numei teng tawh giak khawm a, a zautat tampi om thei in ah, tua manin ah i thuphate Zomite in i khangkhom lo hi hang. Tua ahih manin ah na zi thuman ding le cihtak ding na deih mahmah leh ei pasalte zong i zi lungdam nading in ah i kikep kul, siangtho taka i om kul, mi hong muh laitak hi ta leh hong muh loh laitak hi ta leh, tua pen i kikep ciat a kul hi cih pen tuni in ah, pasal lamte zong hoihtakin ah tha kipia nuam hi hang. Tua hi in ah, Tonsim bangah, Tonsim ten na ngaihkhak uh leh thei lai nu cin, 94 nga kim pawl in ah kha khanlawhna lianpi tung in ah Kha Siangtho in kua zang ding hiam cih pen kithei lo. Tonsim pen khanlawhna piang thei mahmah lo. A ni bang cing khin kei ta, kha kibawng ngiat lo. A om in ah ni khat pen kha kibaw thei lo ahih ciang pulpit tungah thu ka nget leh biakinn neu ahih ciang a biakinn pang kiphel in ah kawmzawlte kikhung in tua pang mandat kilam hi in ah, tua lama a om numei khat, Pa Thang, Zam Khua Thang a in ah, a tanu tua amah kimawlsiam mi hi in ah, mel hoih thasang ziuzeu khat hi in ah, tua nu a tuam om khat pen Kha Siangtho in ah tuni in ah hua nu pen thupha va pia in, nang tangin zang ding hing, na omna uh kilaih ding ci mawk ahih ciang, kei zong va kumsuk in mipi ban hong na en kei, tua zawlte nuai a lut phei in ah, tua Pasian tanu tungah ka khut ka va ngak lian, tuni in ah Tonsim khanlawh nangin Topa Kha in ah nangma khut nangma khe, nangma nuntakna hong zang ta hen, Jesu min tawh thupha kong pia hi ci in ah thupha ka piak lian leh amah kap in a pulpit a tai lian, kamna uh kilaih pah lian. Tua pan a kapsa a a let peuhpeuh in kamtuam ngah kap kilim zial in ah, khangno numei teng pulpit ah hong sei dei mang ahih ciang a, kei lah a kilawm a hoih a deih pawl hi in ah, amau India lam pen nik phei vive kiteng pian ahih ciang tua hun lai a nik phei ngen ahih teng nak sei dei uh ciang a, nik phei kegawp khawng hong om mawk ahih ciang pasal teng in kawng gak suai in ah, tua a nik pheite uh kawng gak a gaksak in a ut bang a sei dei theih nang uh. Tua khit teh a mipi tungah zong kha kibuan kinak lam lo ta ahih ciang a, numei le pasal kigawm zak thanghuai, a pualamte muh ah thanghuai dih ta, kha sungah bel thanghuai kei, kuaman tua sex thu peuhmah ngaihsun kha kei in ah, a hiang a, a pualam a en ta ding a pen kilawm nawn lo, numei le pasal ang khawng kinawt kha gawp ding sen hong hih ciangin ah ka team teng, Khitui Gospel team khempeuh khat le khat khut kilensak in pulpit pan huah inn tual mong dongah a laizang ah khut zak in ah khen tuamna bawl ngiat in ah, tua ciang ah thakhat ah zong kikhen zo lo, numei lam pasal lam a tuam in ah a kai pawl om in ah, pasalte pasal lak ah numeite kaikhia, numeite lam ah tua bang a khen in a laizang ah dai bawl ngiat in ut zah a sei deipih. Tua hi in ka nuntakna sungah kha nasepnate ah zong ei a kha sungah nungtate in bel khial het lo ding, mawh lo ding, ahi hangin ah mite muhna kilawm lo ding ahi nam peuhmah tuate pen a pel ngiat. Tua pen khatna kei tunga hong citak ka zi ka thupi ngaihsutna tua telkhialhna om loh nang, tua ciang biakna nasepna te ah ka tua cihna pen nambat khatna Pasian nasepna pen a siangtho ding ka deihna, Pasian ka ngaihsutna. Nambat nihna ah mi khempeuh in kha tang lo ahih cianga kha tang lote muhna ah zong a kilawm ding. Tua ding ngiat in ah thu ngenin i hanciamna tungtawn in ah i gama khanlawhna a diakin Baptist sung bangah a kisang zo ngiat lo pen makaite in hong sang zo a, tu in ah khanglo taka i om theihna pen tua bang panin ah a kipan toto nasepna hi cih pen tuni in ah gen nuam hi hang. Tua hi in ah tuni a thungaite lakah zong a kihel kha, a za kha, kei tawh a kizom kha om ding. Numei pawlkhat bang biakinn sunga zing thungen khawng kei guak kam laitakin ah hong pai in ah, sia thupha hong pia in cih khawng pulpit ah hong ngen amte ka lungsim pan hong pia ning in na paikhia in, hi takah pen khuavak taktak nai lo a, kei bek om ka hih ciangin ah hoih lo hi ci ngiat in ah ka hawlkhiat kikte bang tuni khawng in ah thungai kha na mu leh thei ding hi uh teh. Tua bangin mi in ah Pasian mai-ah ei khial het lo ding hi ta lehang, mite muhna ah a hoih lo ding, kilawm lo ding lam peuhmah ka nuntakna ah a pelh tangtang hing. Tua pen Pasian i zahtakna le hong it mahmah kei a dinga siangtho taka nungta ka zi, tua thupi ka sakna hi. Lungdam mahmah e lawmte, nai 1 le minit 8 bangmah i kipat zawh hong sawt mawk veve ei. No teng tawh i kithuah teh ka gen nop a tam kei pahpah hi in ah, sangsiam ni in ah i lungdam hi. Topa hoih mahmah hi. Tua ahih man tuni in ah zi hoih pen suang manpha bangin manpha hi lo ahi lawmte, suang manpha sangin ci lai mawk ahih ciangin ah i deih mahmah manpha i sak mahmah suang manpha sang, na zi manpha zaw, na pasal manpha zaw ahih manin tuni kum thak ahi zong ko kiten ni bek hi lo in ah kum thak kum kipan lian i teh kum lui-a nupa kikhasiat lawhna teng beisak ding, nupa kal nuam lo teng beisak ding in ah tu in ah kum thak thupha January kum thak tuni in ah January ni 6 ni in ah Topa thupha i dawnna pen nupa kal ciat in ah Topa thupha tu kum a ding dawn ngiat ding, ka nupa kal uh a nop kum, khan ka kitul nading uh thupha ka lak kum, Topa hoihna ka sim kum ci in ah tua thupha thak pen muak cih taka muak, lak cih taka na la ziahziah ding uh ci in ah Topa no zong kum 35 bek tham lo, kum 50 Jubilee te nupa kiten zawh a bawl toto, a khansawt ngiat ding in ah Topa in ah thupha hong pia ding ahih manin tu zing in ah tua i kihanthawn nopna hi in ah, amah in a khan tawntung in a pasal tungah thupha bawl a thusia tun ngei lo hi. Tua mahmah tawtawpsak ni ei, thupi sa lua ing ei. Zi pawlkhatte in ah a pasal pen thusia huau sim den ahih manin ah a innkuan sung a nu a pate a tanaute tawh kisiasak, a nihna ah a pawlpi naseppihte tawh kisiasak, a nainganzi naseppihte tawh, a zum naseppihte, company naseppihte tawh a kisiasak zi tampi om hi. Tua ahih manin na pasal tungah thusia tun lo in ah, tua pen thungetna tawh nang le nangin na thuakin na maisakin na pasal kiangah thu hoih gen ding, tua pen zi manpha i manphatna hi. Ai le sanggamite, kum 35 Jubilee sim khempeuh Jesu min tawh hong nosiat leuleu ing ei. Lungdam mahmah ei le, kimu zel ni. A hun hun in ah live a kimu zel ni in, tunin kong vaikhak nop pen lawmte, i YouTube channel Sia Do Khup YouTube kici pen subscribe hong na meksak un la, tua ciangin Sia Do Khup page pen zong follow le like tampi hong na piaksak ciat uh, a mek nai lote na hong na meksak leute, tua banga thu i gen ciangin ah thakhatin mi tampi in ah na za thei ding hi. In ah tua ciangin ah YouTube ah zong nong na meksak, subscribe nong na meksak tam tang man un ah, Topa thupha tawh kei bel tam nai khang in ah, tukum in tam ngah nai keng in ah, dollar 200 bang tua kum khat sung in ah YouTube panin ah na ngah kiaukiau ing in ah, dollar 200 i cih pen teng 2 val bang hi a, tua pen YouTube a ka koihte nong etsak thaman uh a, Khitui Gospel nasepna Sia Do Khup na huhna uh hi in ah, a telsa tampi om ni in, a tel nai lo ta ding in ah, ei lam pana beina om lo hi. Tua va mek pen ei lam panin ah beina om lo. Tua ahih ciangin ah Facebook ah Sia Do Khup page pen tua hong na meksak ziahziah unla, like le follow na bawl unla, tua takah Facebook pen 5000 bek kiciangtanin tua lam pen kiciangtan lo. Zomi teng guk bang i omna ah a tengin ah hong na meksak lel leu cin i nasepna zai mahmah ding ahih manin ah tua hi in ah hong meksak khin teng tungah lungdam mahmah ing in ah, a mek nai lo teng in ah hong na meksak unla, kum thak letsong le ka kiten uh kum 35 lungdampihna letphuai letsong nong piakna un ah YouTube le page te ah kipawl ni, hong zawn ing, hong zui un cih tua tawh tuni ka thu khup nuam ing ei. Tu mahmah in ah na ciahkhiat ma un na na meksak unla, tua ciangin ah birthday letsong, kiten zawh letsong hong pia khin in ah na ciah ciat uh leh tua nong meksak teng uh letsong hi ei, lungdam ing ei, lungdam mahmah ei. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen aw. Halleluiah.